Cinco aña operando. Cinco aña pasá mi no por a imaginá mi mes ku mi lo ta kinan para awe pa wak un vishon bira realidat. Trinity Quality Care Services ta un thuiszorg privá na Aruba. Nos ta duna kuido na kas na hendenan lokal i tambe turista. Dus nos ta hasi health checks, nos ta asistí hende den baña, bisti, nos ta hasi wondzorg, zorg despues ku un hende kaba di sali fi hospital. Dus basically tur tipo di kuido di ku ta enserá enfermeria nos ta hasi, anto nos ta yega na bo mesun kas, apartement òf hotel, anto nos ta duna boso e servisio ku ya boso ta pidi p'e. Debí na ki motivo a disidí di funda esaki? Wel, tin un un gap den e merkado. Mi tabata traha na hospital, anto tempu mi tabata traha na hospital mi a wak kuantu hende tin e nesesidat aki, anto to make a long story short e ora mi a disidí di tuma e paso aki. Awe ta selebrá sinku aña, kon e sentimentonan ta pa ku esaki? Wel, e ta fantástiko paso e ta eigenlijk un soño ku a bira realidat, un vishon ku ku mi tin, anto pa wak e Bira realidad ta algo increibel. Cuando nos un tiki mas di e servicionan cu boso ta brinda, cua ta esun mas solicita? Mas tanto e servicio cu mas hopi nos ta brinda ta pa yuda hende of asisti nos clientenan den e parti di baña bisti, paso por ta fisicamente nan mes no por mas, anto eynan nos ta bin asisti nan. Des mas tanto. Den parti baña bisti, hasi herida y tambe hasi un social check pa nan. Con e celebracion a bay e dia di awe? Hopi nice, hopi hopi great, tur hende ta alegre, contento, dus no, mi ta contento cu e turnout, si. Kico ta e plan pa futuro? Wel, pa nos sigui crece, pa nos forma mas partnership y ya, pa brinda mas servicio di locual cu nos ta brindando awor. Tin algun forma cu hende por contact cu boso na numero di telefon? Si, nan por contact nos riba sinku seis sinku seis un trinta i sinku, nos ta available con yamada y tambe WhatsApp.